Sagadang talua lah, kan? Sagadang apo ni? Uni ko panik tangan ko ni, biaso. Ka bawah. Eh, kalau nggak salah ni ada Putri. Putri, Gunung Marapi sagadang a? Sagadang panjang, Pak. Lain lo. Lain lo, lain, lain, lain. Tepuk tangan buat Widya Chandra. Asik. Dek Uda. Apo nan adiak takuikkan, sayang? Aku pakai sayang, Mak. Aneh. Boleh. Lalok sorang takuik dah. Dia capek bana bajawek. Iyo. Dek kanai sayang, gua langsung jawek sakali. Lalok sorang takuik dah. Iyo, iyo. Bungo cinto kok layu. Ah, bah, mati. Ah. Awak lah pandai aja mah, dah. Kiro urang tu. Dia sudah lama manjahit. Sudah lama manjahit. Jahit tu dah cak perasaan. Ah. Balambek-lambek, tapi tapek lataknyo. Bungo cinto kok layu, hati den jaleh, nan den harok, tamani uda surang. Yeah. Sajak umua maningkek labiah 17, panjang lamo, alah takuik lalok surang. Ada takut lah tu. Di rumah itu nan kini adiak takuikkan. Berai kan datang manyirang bungo adiak. Rindu lalu samo ditanggungkan. Sajak Gunung Marapi, sajak Gunung Marapi. Tabang, tunggu dulu, tabang buruang, ah. Ah, buruang tabang. Ondeh, tolong ditangkok capek. Gunung Marapi. Hah? Langsung buruang tabang. Langsung buruang tabang. Langsung buruang tabang. Tapi gaya gapo? Iyo, iyo. Apa tanyo macam apa? Ah, babuang. Gunung Marapi tu pado tahun 1926. Ah. Sagadang nampak dek Puang? Sagadang talua itiak. Dari siko? Dari siko. Ya. Ya. Sagadang bara? Talua itiak. Salah, Puang. Sagadang ado. Lah lahia Puang tu? Alun. Ah, berarti ndak tahu Puang lah kan? Manang-manang. Ndak nampak dari siko tu. Baru ka nampak lai bateropong. Iyo. Ah, iyo, Ibu, Bapak, Ibu. Tahun 1925. Ada yang tahu? Ada yang tahu? Telur itik, telur itik. Telur itik sagadang apa? Sagadang itik. Sagadang itik. Sajak Gunung Marapi, sagadang telur itik. Gunung Marapi sagadang telur itik. Ayo, buat. Asik. Yo. Ajar. Bungo cinto kok layu, hati den jaleh, nan den harok ka manyirang uda surang. Sajak umua maningkek labiah 17, panjang lamo, alah takuik apo kok surang. Pandai manja. Iko baitu nan kini adiak takuikkan. Denai kan datang manyirang bungo adiak. Rindu malam samo ditanggungkan. Sajak Gunung Marapi. Ah, baranti lo. Baranti lo tantang gunung baliak. Ah, iyo. Tapi buruang ndak tabang, kan? Buruang ndak tabang. Buruang langsuang inggok. Gunung Marapi, buruang langsuang inggok. Iyo, langsuang inggok. Iyo, iyo. Lai tahu buruang tu? Ah, iyo, lai, lai, lai. Ah. Iyo. Uni lai tahu ni, eh? Ni Leni malah lalok. Ni Leni nyo lah lalok. Lah lalok. Ah, tes di paruik. Ah, Big Boss yang sibuk. Iyo, iyo. Iyo. Ibu ndak boleh diganggu, ibu lagi sibuk. Iyo, lagi sibuk. Lagi di muko bagian kasir. Iyo, bagian kasir tu. Ah, Gunung Marapi, Puang. Ah, jadi, Puang. Ah, sajak Gunung Marapi. Ah. Ulang lagi. Ulang lagi. Sagadang talua lagi. Sagadang apo ni? Uni ko panik tangan ko ni, biaso ka bawah. Eh, kalau nggak salah ni ada Putri. Putri, Gunung Marapi sagadang a? Sagadang panjang, Pak. Lain lo. Lain lo, saya. Lain, lain. Sagadang apo, Putri? Cie, malu. Malu ko kika ni. Sajak Gunung Marapi. Sagadang. Ah, tanyo abang tu. Sagadang abang. Abang tu gadang. Bang. Ya, dia lah lagi, lagi. Bang, telur sagadang apa, Bang? Telur sagadang apa? Bang, telur, Bang. Talua puyuah ketek. Ah, talua itiak, Bang. Agak godang. Agak besar. Agak godang. Talua, salah. Salah. Ah, iya. Dia agak latah. Salah. Ya, salah. Ah, latah, Bang. Iya, latah. Sagadang apa, Bang? Gadang, Bang. Gadang lo tu lai. Gadang lo dari talua itiak lai. Ayo, ayo, Bang. Kira jo, Bang. Ah, oke. Sajak Gunung Marapi, sagadang talua itiak. Oke. Oke. Ya, tepuk tangannya buat Widya Cobra. Tepuk tangan untuk Androy.